Aunfank daut diestre Läwen, wäms Leew es kjraftich un soo väl stoakja, Kjennich vom Himmel, hee es äwa aules. Hee rejieet de Welt met groote Aulmacht. Wie sent benomen, erstaunt von Wunda, Kjennich von Harlichkjeit, hee es äwa aules. Dit es wundavolle Jnod, dit es vollstendje Leew. Nemst miene Städ doa en, daut du mie Kjriez doa drufst. Jeefst dien Läwen han, daut ekj nu frie kaun sennen. O Jesus, ekj sinj fa daut, waut du deetst fa mie. Wäa brinjt ons Trubbel, fresch Fräd, Ordnunk, dee wie sent Kjinja, sent Sän un Dochta, daut deit de Kjennich, hee es äwa aules. Wäa fieet de Lenda met rajchte Woarheit, schient soo aus de Sonn en de Harlichkjeit, daut deit de Kjennich, hee es äwa aules. Dit es wundavolle Jnod, dit es vollstendje Leew. Nemst miene Städ doa en, daut du mie Kjriez doa drufst. Jeefst dien Läwen han, daut ekj nu frie kaun sennen. O Jesus, ekj sinj fa daut, waut du deetst fa mie. Gott es Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewann daut Grauf. Gott es Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewann daut Grauf. Gott es Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewann daut Grauf. Gott es Laum, hee es daut wieet. Hee es daut, hee es daut, hee es daut wieet. Dit es wundavolle Jnod. Dit es vollstendje Leew. Nemst miene Städ doa en, daut du mie Kjriez doa drufst. Jeefst dien Läwen han, daut ekj nu frie kaun sennen. O Jesus, ekj sinj fa daut, waut du deetst fa mie. Wie sungen jrod daut Leet, Dit es wundavolle Jnod. Un daut es werkjlich eene groote Jnod, daut wie kjennen soo dit noch toopkomen, ekj un du, un ons Omzich oppbuen. Wua emma du best vondoag met diene Famielje, daut näakjste Leet, daut es Doo daut wada. Un ekj weet, daut es nich soo aus jewant enne Kjoakj, wua wie aula toopkomen, sinjen un aunbäden. Oba ekj moak die Moot. Wäarent daut näakjste Leet, ooda de näakjste poa Leeda, woa wie Gott aunbäden. Opp een Wajch ooda een aundren. Veleicht woascht du stell sennen en Jebäd un horchen, waut Gott to die to sajen haft. Veleicht woascht du sinjen. Veleicht woascht du fa aundre Menschen bäden. Waut emma daut es, waut emma daut brukt vondoag. Ekj moak die Moot. Sie en Kontakt met Gott vondoag. Drei dien Hoat no Gott, derch Jebäd, derch Sinjen, waut emma dien Wajch es vondoag, woa Gott aunbäden, wäajen hee es goot. Hee deit vondoag noch groote, groote Wunda. Un daut jratste Wunda, waut hee vondoag noch emma deit, soo aus ekj daut aunseenen doo, daut es Menschen läwendich moaken. Menschen, waut doa jeistlich doot sent. Menschen, waut doa nich ne Hopninj haben fa eewjet Läwen, jeft hee eewjet Läwen. Daut es een grootet Wunda. Woa wie Gott aunbäden vondoag, wäajen hee haft dit Wunda aul välmol jedonen. Un woa wie bäden, daut Gott daut vondoag wada woat doonen. Un Menschen aunschieren. Un Menschen veendren fa sien Rikj. Un daut hee am kaun bäta kjanen lieren. Un Himmel woat volla sennen. Un Hal woat ladja sennen. Lota woa wie noch ne Bootschoft haben. De Bootschoft, de Äwaschreft es Nofolja. Onse Mission hia en Lebenswasser es, daut wie woaren Menschen leiden, gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus to sennen. Lota woa ekj junt sajen, een poa Wäaj, woo wie daut kjennen doonen en ons däachlichet Läwen, Menschen leiden, gaunz hanjejäwne Nofolja Jesus to sennen, daut see kjennen ne Jemeenschoft haben met Jesus, daut Himmel woat emma volla woaren un Hal ladja. Ekj go rom dise Welt, ekj docht, dee wia aul voll. Oba du hast niemols vesajcht. Ekj lua no ne Endanis. Ekj weet, du kjemst jewoa. Wäajen du hast noch niemols vesajcht. Dien Vespräakjen blift stonen, Herr, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, daut es miene Jelotenheit. Du hast niemols vesajcht. Ekj weet, de Nacht vejeit. Ekj weet, Herr, du helst dien Wuat. Mien Hoat woat dien Pries noch wada sinjen. Jesus, du best jenuach. Hool mie en diene Leew. Mien Hoat woat dien Pries noch wada sinjen. Dien Vespräakjen blift stonen, Herr, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, daut es miene Jelotenheit. Du vesajchst niemols. Dien Vespräakjen blift stonen, Herr, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, daut es miene Jelotenheit. Du hast niemols vesajcht. Herrscht äwa aul. Ekj hab jeseenen, du bewäajst de Boaj. Ekj hab jejleeft, du woascht äwa aul. Du bruckst een Wajch, wua nich een Wajch wia. Ekj hab jejleeft, du woascht äwa aul. Ekj hab jeseenen, du bewäajst de Boaj. Ekj hab jejleeft, du woascht äwa aul. Du bruckst een Wajch, wua nich een Wajch wia. Ekj hab jejleeft, du woascht äwa aul. Du woascht äwa aul. Dien Vespräakjen blift stonen, Herr, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, daut es miene Jelotenheit, du vesachst niemols. Dien Vespräakjen blift stonen, Herr, du best emma tru, emma tru. Ekj sie en diene Henj, daut es miene Jelotenheit, du hast niemols vesajcht. Du best hia, hia en onse Medd. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du schaufst opp dise Städ. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, hia en onse Medd. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best hia, du schaufst opp dise Städ. Ekj bäd die aun, ekj bäd die aun. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda werkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajchmoaka, Vespräakjen hoolen, Wunda werkjen, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best hia, bewäajst jieda Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Wajchmoaka, Vespräakjenhoola, Wundawirkja, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Uk wan ekj daut nich see, du schaufst, Herr. Uk wan ekj daut nich feel, du schaufst, Herr. Du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Uk wan ekj daut nich see, du schaufst, Herr. Uk wan ekj daut nich feel, du schaufst, Herr. Du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Uk wan ekj daut nich see, du schaufst, Herr. Uk wan ekj daut nich feel, du schaufst, Herr. Du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Uk wan ekj daut nich see, du schaufst, Herr. Uk wan ekj daut nich feel, du schaufst, Herr. Du hieescht niemols opp met schaufen. Du hieescht niemols opp met schaufen. Wajchmoaka, Vespräakjenhoola, Wundawirkja, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajchmoaka, Vespräakjenhoola, Wundawirkja, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. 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 Du best Wajchmoaka, Vespräakjenhoola, Wundawirkja, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Du best Wajchmoaka, Vespräakjenhoola, Wundawirkja, Licht en daut Dunkle, mien Gott, daut es wäa du best. Gooden Owent, Kjoakj. Mie freit et soo sea, daut wie kjennen met junt toop sennen vondoag. Dankscheen fa met ons toop sennen opp Läwenswota. Daut es een Säajen, daut wie kjennen junt deenen. Mucht Gott junt säajnen wäarent dise Bootschoft, wäarent disen Owent, met die un diene Famielje, wua emma jie sent. Mucht Gott met junt sennen. Wie wellen vondoag von een Thema räden, ekj hab daut jenant Nofolja. Wiels wan wie dan kjikjen enne Welt, Nofolja sent aulawäajen. Doa sent Nofolja von veschiedne Dinja, doa sent Nofolja von veschiedne Wäaj von denkjen. Doa sent Nofolja von Sport, doa sent Nofolja von Business, doa sent aule Sorten Menschen, waut Nofolja sent. Un Jesus haud uk siene Nofolja, wan wie dan trigjkjikjen enne Bibel. Hee haud siene noode Nofolja, waut de 12 Jinja wieren. Un dan bie daut haud hee noch väl mea Nofolja, waut hinjaraun jinjen un wullen von am lieren. See wullen mea von Jesus weeten un wieda gonen. Soo enne Welt hab wie werkjlich Nofolja. Aulawäajen seenen wie, daut Menschen foljen somewhat no. Un noch mol feelen wie ons meist een kjlien bät betrübt, daut doa nich mea Menschen sent, waut dise dan Jesus nofoljen. Oba wie kjikjen no de Welt, un du kjikjst veleicht en diene Welt nenn, wuarom sent doa soo onoprechje Menschen? Wuarom sent doa soo Menschen, waut en Sind läwen doonen? Wuarom sent doa soo Menschen, waut nich no Gott horchen doonen? Ooda veleicht feelst du die selfst veleicht soo, wuarom kaun ekj nich bäta doonen em Läwen? Wie sent nu jrod enne Kjoakj, sent wie enne Serie von Bootschoften, dee nanen wie Näakjste Staupen. Un ekj jleich sea, aus John doa soo sajen deed. Toom ieescht, daut gaunz ieeschte, waut wie motten haben, es Läwen. Un Läwen kjemt derch de jeistliche Jeburt. Soo, wan du de jeistliche Jeburt hast, dit woat die halpen vondoag, dise Bootschoft woat die halpen. Wan du nich de jeistliche Jeburt hast, noch nich, du noch nich best wadajebuaren en Jesus, ekj moak die Moot, doo daut vondoag, doo daut krakjt nu. Wäajen die fält de Krauft von Jesus en dien Läwen, daut du kaust een jeistlichet Läwen läwen un opp soon Wajch läwen, daut du kaust Ea brinjen to Gott, daut du kaust wieda wajch komen em Läwen. Un ekj kaun die werkjlich sajen, daut Christenläwen, daut jeit bäta aus nich, aus een Christ läwen. Daut es väl scheena. Doa sent groote, rikjliche Säajnungen benn. Weet jie, wiels Jesus opp de Ieed wia, no daut hee jestorwen wia, dan stunt hee opp vom Doot, dan wia hee noch eene jewesse Tiet hia opp Ieed. Un hee jinkj met siene Jinja toop un noch väle Menschen, waut Jesus sagen äwa dee Tiet. Un dan kjemt doa soo een Dach, wua hee haft siene Jinja jesajcht, see sellen no een Boajch gonen. Un dit es de Dach, wan Jesus well no Hecht foaren em Himmel. Un dit es, waut de Schreft ons sajcht. Dit es en Matäus, Kapitel 28, von Varsch 16 bat 20. Sajcht, de 11 Jinja jinjen dan no Galiläa, no dän Boajch, soo aus Jesus bestalt haud. Un aus see am sagen, kjneeden see sikj ver am dol. Eenje oba twiewelden. Soo, dee kjneeden sikj dol, oba wesse von an, dee twiewelden. Un dan säd Jesus: Mie es aule Jewault jejäft em Himmel un uk opp Ieed. Dan got nu no de Velkja von de Welt un moakt an to Lielinja un deept an en dän Nomen vom Voda, von dän Sän un von dän Heiljen Jeist. Lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab. Un velot junt doaropp, ekj sie emma bie junt, bat aum Enj von de Welt. Soo, dit es de latste Wieed, waut hee sajcht to siene Jinja. De latste Wieed, waut hee sajcht, daut see sellen en de Welt nenn gonen, see sellen Lielinja moaken ut de gaunze Welt. See sellen mea Jinja moaken, mea Menschen moaken, waut woaren Jesus nofoljen. Soo, wie wellen een kjlien bät kjikjen no daut Wuat Jinja. Jinja es een Lielinj. Krakjt soo aus Jesus hia sajcht, see sellen Lielinja moaken. Doamet sajcht hee, jie sellen mea Jinja moaken. Jie sellen Jinja moaken. Un een Jinja es eena, dee no Jesus horcht un von am lieren well. Daut es een Jinja Jesus. Doa sent Jinja, waut nich Jinja Jesus sent, dee lieren von aundre Menschen. Dee horchen no aundre Menschen un dee lieren von an. Daut es een Nofolja. Een Jinja es een Nofolja. Een Nofolja es eena, waut folcht, eena, dee eene Lia aunnemt. Soo Jesus säd to siene Jinja: Got en de Welt nenn un moakt Lielinja. Lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab. Un ekj jleew, dise Wieed sent vondoag noch fa ons. Dise Wieed sent jeschräwen, toom daut ekj un du kjennen weeten, wie sellen en de Welt nenn gonen. Wie sellen Lielinja moaken. Wie sellen Jinja moaken. Un wie sellen Menschen lieren, bie Jesus hinjaraun to gonen. Waut mie sea interessaunt es, sea interessaunt, wia, wan ekj dit deed studieren, es, wie aus Christen haben dit välmol een kjlien bät funny oppjefoten. Daut es een kjlien bät, es wan wie daut proowen een bät dol to stamplen, ooda nich gaunz soo iernst to nämen, aus waut hee daut hia fa ons sajen deed. En de Bibel sajcht Jesus: Dan got no de Velkja von de Welt un moakt an to Lielinja. Lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab. Wesse Äwasatunk sajen, opp Enjlisch sajen see, to behold. See sellen daut aunnämen, see sellen daut hoolen, waut Jesus jelieet haft. Daut, waut Jesus opp de Welt jinkj un deed räden, waut hee deed lieren, daut sellen Menschen behoolen, daut sellen see doonen, sellen see aunwanden en äa Läwen. Wie aus Christen, wie haben daut noch mol soo oppjenomen, daut wie sellen daut bloos weeten, waut wie sellen doonen. Un ekj well een kjlien bät een Biespel jäwen, woo ekj daut noch mol sajen doo, woo wie aus Christen doonen. Stal die väa, du sajchst to dien Kjint, du saust diene Stow rein moaken. Sajchst du, lot mol sajen, dien Kjint sien Nomen es Peeta, un du sajchst: Hey Peeta, ekj well han, du saust diene Stow rein moaken. Un dan jeit hee wajch, un dan hee jeit uk wajch, un okay, un hee haft daut jehieet. Jeit aules sea goot, un hee jeit doa wieda. Dan kjemt doa een poa Stunden wieda, un dan kjemst du no dien Kjint un sajchst: Hey, woo deit et met de Stow rein moaken? Hast aul foadich? Sajcht hee: Freit mie, daut du froagen deist. Ekj weet noch krakjt, waut du sajchst. Ekj weet krakjt, waut du sajen deetst to mie ieescht. Es mas, ekj weet krakjt, waut fa Klockentiet du daut sajen deetst. Un ekj kaun daut noch nosajen opp Griechischen. Dit es, waut wie foaken doonen met de Bibel. Wie weeten krakjt, woo daut es jeschräwen, daut wie sellen gonen un wie sellen Lielinja moaken. Oba doo wie daut? Wie sajen veleicht: Oh jo, ekj weet krakjt, woo daut jeschräwen es. Daut es en Matäus 28. Gaunz kloa, krakjt ver Jesus no dän Himmel fua, dan säd hee: Okay, nu got, moakt Lielinja. Got en de Welt nenn un lieet de Velkja. Ekj weet krakjt. Un ekj kaun de Bibel, kaun ekj opp een poa Sproaken. Ekj kaun dee opp Enjlisch, Spaunisch, Dietsch un Huachdietsch. Kaun daut aula noch nosajen, krakjt waut hee doa soo sajen deed. Wan dien Kjint soo no die kjeem un säd: Ekj weet noch krakjt, du sädst, go diene Stow rein moaken. Ekj haud krakjt een Denkj jehoolen un haud doa nuscht met jedonen. Woo mootich wurscht du met sennen? Waut wan hee dan noch säd, ekj kaun daut mau rajcht sajen, krakjt en eene aundre Sproak. Ekj saul gonen miene Stow rein moaken, daut kaun ekj mau rajcht opp Spaunisch sajen. Un hee haud oba doa nuscht met jedonen. Waut wudd am daut jeholpen haben? Woo secha wurscht du sajen, nu goot, dan doo daut ieescht mol dan opp diene spaunische Sproak, ooda woo emma daut du jo dan wust. Go moak diene Stow rein, nich? Wäajen du jeefst am een Jeboot. Du sajchst am, waut hee saul doonen, nich waut hee saul weeten. Välmol, wan wie kjamfen met de Bibel un Gott sien Wuat un waut Jesus deed opp de Ieed, well wie daut bloos weeten un nich aunwenjen. Well wie weeten, daut Jesus säd, got un moakt Jinja, lieet de Welt. Oba wie wellen daut nich selfst aunwenjen en ons Läwen. Wuarom? Wäajen daut moakt ons noch mol een bät onjemaklich. Daut moakt ons een bät trigj un sajen, okay, dit feelt sikj framd, ekj saul aundre Menschen lieren. Ekj jleew, daut es een langet Enj, hab wie daut oajch befoten, waut daut meent, Jinja moaken. Waut daut meent, Lierlinja moaken. Ekj sie mie meist secha, du hast en dien Läwen Lierlinja. Krakjt wua du best, waut emma du deist, wan wie sajen, du best een Foarma, ekj sie mie meist secha, du hast Lierlinja. Du hast Jinja. Du lieescht aundre Menschen, waut du deist em Läwen. Woo läfst du? Moakt dien Läwen mea Lierlinja? Lieescht du aules to doonen, waut ekj junt befolen hab, soo aus Jesus säd? Jesus well haben, daut Menschen sellen sikj om sikj Leew bewiesen, om sikj vejäwen. Lieescht du daut met dien Läwen, wua du best? Du hast Lierlinja. Ekj nan de Bootschoft von de Nofolja wäajen, wan wie kjikjen en ons Läwen, jieda Mensch haft Nofolja. Jieda Mensch haft Menschen, waut doa beeinflusst sent bie am, waut de Lia aunnämen doonen von am. Kjikj en dien Läwen nenn. Veleicht sent daut diene Kjinja, diene Oabeida, diene Frind, veleicht diene kjlandre Jeschwista. Wie nämen aule Lia aun von somewhere. Du hast Lierlinja en dien Läwen. Un du deist uk von aundre lieren. Du best een Nofolja von somewhere. Du horchst veleicht no diene Pastores, ooda no dien Wieet, no diene Elren, no diene elre Jeschwista. Du kjikjst, waut aundre Menschen doonen un sajchst, ekj well lieren, krakjt soo to doonen. Ekj well lieren, soo een Sport to spälen. Ekj well lieren, soo to schaufen. Ekj well mie lieren, opp disen Wajch met Jelt omgonen. Soo, wie haben aule Lierlinja un wie sent aule Lierlinja. Wan wie dise Varsch, wan wie daut dan studieren, trigj em Griechischen, waut daut doa werkjlich sajen deit, es, wua emma du jeist, moak Lierlinja. Wie haben foaken soo befoten, daut Lierlinja, daut meent, nu mott wie en een aundret Launt foaren un dan doa soo en eene sea oame Stalunk nenn doonen un dan doa proowen, Menschen von de Bibel to läsen. De Bibel sajcht oba, wua emma du jeist, moak Lierlinja. Daut es, waut Jesus säd, jrods ver hee em Himmel fua. Wua emma du jeist, moak Lierlinja. Wua du best, daut es eene goldne Jeläajenheit, toom Lierlinja moaken. Wäajen best von de Menschen, waut du eene Jeläajenheit hast, waut to lieren un wieda to brinjen, woaren väl aundre Menschen kjeenmol de Jeläajenheit haben. Een Prädja en Afrika woat nich kjennen diene Oabeida beeinflussen opp dän Wajch, waut du kaust. Moak an to Lierlinja. Weetst, de Apostel Paulus, dee, feelt sikj mie soo, dee haud et jefungen, Lierlinja moaken. Un hee schrift hia de Korinta, en 1. Korinta, Kapitel 11, Varsch 1 sajcht hee: "Nämt mie toom Biespel, soo aus ekj Christus toom Biespel näm." Dit sent sea, sea browe Wieed. Ekj hab Angst, ons dise Wieed to sajen. Wäajen ekj weet, daut ekj moak noch mol Fäla. Un wie weeten von Paulus siene Breewen, soo aus hee jeschräwen haft, hee muak uk noch mol Fäla. Oba hee muak Lierlinja. Wua emma hee jinkj, hee muak Lierlinja fa Jesus. Hee muak Menschen, waut doa Jesus hinjaraun jinjen. Hee lieed Menschen, woo mea soo to woaren aus Jesus. Hee lieed an de Dinja, waut Jesus lieren deed, wan hee opp de Ieed wia. Hee lieed an, om sikj to vejäwen. Hee lieed an, eena fa dän aundren to sorjen. Hee lieed an, woo see kunnen aus Breeda un Sestren em Harn toop schaufen. Un waut see sullen doonen, wan Menschen jäajen an wieren. Aul dee Lieren, waut Jesus deed, hee lieed an daut. Un opp waut fa Wajch, noch mol schreef hee een Breef, oba sea väl mol kjenn wie seenen, daut hee krakjt daut deed, waut Jesus säd, waut wie sullen doonen. Wan hee em Jefenkjnis wia, hee leewd dee Soldot, waut doa bie am wia. Dee waut am doa soo faust hilt. Hee lieed am dit. Hee lieed am, daut hee am leeft. Hee bewiest Jesus sien Charakta en sien Läwen. Un daut es, waut ekj un du uk kjennen doonen. Wie brucken nich aules oppjäwen, wua wie nu tus sent. Veleicht fa waut von junt, veleicht es daut jun Roop, daut jie aundre Dinja haben woaren, veleicht Prädja woaren. Oba fa de mieeschte Menschen opp de Welt es de Roop nich een Prädja sennen. Sea väl sent Jeschaftsmana. Sea väl sent Forma. Wua emma du best, waut dien Roop es, daut es eene goldne Jeläajenheit, Lierlinja to sennen. Mie es daut interessaunt, wan wie no Jesus siene Jeschicht doonen kjikjen un no siene Jinja doonen kjikjen. Weetst, meist de Halft von siene Jinja wieren Feschamana, wieren Oabeida. Waut see deeden fa äa Läwen wia foaren feschen. See schauften. Un dan säd Jesus: "Jie sellen miene Lierlinja woaren." Un Jesus funk aun to lieren. Soo, daut brukt nich, daut du motst sea huach utjelieet sennen. Dise Feschamana, dee wieren nich sea huach utjelieet. Oba dan haud Jesus uk noch Matthäus. Wia uk een von siene Jinja. Un hee wia een Taxkollekta. Hee wia wieda, hee wia woomäajlich een bät een rikja Maun en de Omjäajent. Un daut wia uk een Jinja von Jesus. Dan wia doa noch Simon. Hee wia een Mensch, waut, see nanden dee Zealots. Un see wieren jeweenlich jäajenaun to de Rejierunk. De Grupp von Menschen, jeweenlich, wan see dee dan studieren, waut see wieren, es, see wieren jäajen de Rejierunk. See wieren foaken rajcht stelle, ooda sea, sea roffe Menschen. Un daut wia uk een Jinja von Jesus. Väl Dinja en sien Läwen endaden, oba krakjt wua hee wia, kjeem Jesus un roopt am rut, daut hee kunn een Lierling woaren von Jesus. Soo, waut emma du best, aus du Forma best, aus du Feschamaun best, aus du een Jeschaftsmaun best, Jesus well die brucken. Jesus well die brucken toom Lierlinja moaken. Toom aundre Menschen lieren, woo to läwen aus Jesus. Nu, woo doo wie daut? Ekj well die Moot moaken, doo krakjt soo aus Paulus sajen deed en 1. Korinta: "Nämt mie toom Biespel, soo aus ekj Christus toom Biespel näm." Näm Christus toom Biespel. Woo läwd hee? Waut lieed hee? Hee jeef sikj opp fa de Menschen. Wua emma hee jinkj, lieed hee Menschen. Nemm am toom Biespel. Dan go wieda. Krakjt dan waut du deist. Veleicht best du een Breesa em Jeschaft, ooda een Forma. De Jeschaftarieen waut du deist, ooda soo aus du schaufen deist. Best du tru to dien Wieet? Ooda best du tru to diene Oabeida? Wan du opp de Stap schaufen deist, de Menschen waut rom die sent, met de Schacharieen waut du deist. Sent dee Jesus? Sent dee een opprechta Mensch, waut fa daut Opprechta sträwen? Ooda sent dee wäm, wäa woat proowen, de Rejierunk jiedet Mol hinjariks noch een poa Dolla to bestälen? Wan et kjemt bie een Breesen, wan dien Wieet sikj ieescht haft omjedreit un es opp dän Wajch trigj, von wua emma hee kjeem, es de Breesa dan väl sachta? Ooda best du opprechtich un sajchst: "Ekj schauf wieda, krakjt soo aus wan de Wieet hia wia"? Ooda deist du met diene Woakjen lieejen? Ooda wan du een Mechanic best, ooda wan du deist Dinja repairen, ooda een Jeschaftsmaun best, un du deist met aundre Menschen schachren, deist veleicht vekjeepen ooda kjeepen. Es daut to seenen un to feelen, daut du een Nofolja Christus best? Dien Läwen, moakt daut Lierlinja von Christus, ooda dreit daut von Christus wajch? Deit daut Menschen auflenkjen von Christus? Best du opprechtich, daut Menschen wudden sajen: "Dis Maun, dee es opprechtich en sien Läwen, soo aus dee mie behaundlen deit, dee es opprechtich. Soo mucht ekj uk sennen." Ooda sent en Mexiko mea Oabeida, waut doa soo corruptos sent wäajen die? Ekj weet, dit kjemt sea dicht bie tus. Ekj hab uk eene lange Tiet em Jeschaft jeschauft. Un daut es schwoa noch mol de rajchte Entscheidunk moaken. Daut es schwoa opprechtich sennen noch mol. Wuarom? Wäajen noch mol wudden Dinja soo väl leichta sennen, wan eena kunn een kjlien bät von dän Wajch rauf wenjen un dan doarom, nä? Oba dien Läwen, moakt daut Lierlinja von Jesus? Es daut opprechtich? Ooda dreit daut Menschen wajch von Jesus? Wua emma du best, moak Lierlinja, moak Nofolja Jesus. Daut wan dee die seenen, daut du kaust sajen, nämt mie toom Biespel. Soo aus ekj Christus toom Biespel näm. Kaust du daut to diene Oabeida sajen? Un dee woaren die komen froagen, woo kaun ekj een oprechtet Christenläwen läwen? Kaust du an dit sajen? Moakst du Lierlinja? Best du oprechtich met an? Kjikj en dien Läwen nenn. Ekj weet, ekj mott en mien Läwen nenn kjikjen un sajen, wua sie ekj, wua kaun ekj mie vebätren, wua kaun ekj dolla oprechtich sennen, daut Menschen woaren bäta Jesus kjanen lieren, daut dee woaren kjennen seenen, waut Jesus sien Charakta es. Wäajen Jesus haft mie un die hia opp Ieed jeloten, toom fa am enstonen. Wie sent Vewaulta von Christentum fa am. Wan Menschen Jesus kjanen lieren wellen, dan kjikjen dee no Christen, toom am kjanen lieren. Lieren dee Jesus kjanen, ooda lieren dee onoprechtet Läwen kjanen? Ooda mank diene Frind. Diene Frind, sent dee noda bie Jesus, wäajen du äa Frint best? Wäajen du met an toop jeist? Weeten dee, woo Jesus fa an Leew haft? Woo Jesus unjastetten deit fa an? Woo Jesus enstonen deit fa an, wäajen du met an toop jeist? Weeten dee de Leew von Jesus, wäajen du met an toop jeist? Moak die een Dinkj, ekj hab noch nich eemol jesajcht, hast du diene Frind väajeprädicht. Dit sent aules Woakjen, waut du kaust diene Frind bewiesen. Du kaust an Leew bewiesen, soo aus Jesus an wudd Leew bewiesen. Wan see derch eene schwoare Tiet gonen, waut es? An noch een bät grunzen, daut, na, daut hast du selfst aunjedonen, ooda bewiest du an Leew un sajchst, hey, ekj kaun seenen, du jeist derch eene schwoare Tiet. Waut kaun ekj doonen? Hia sent waut Staupen. Woa wie dit toop gonen un opp een Wajch gonen, daut et woat bäta gonen? Kaun ekj die Leew bewiesen derch dise schwoare Tiet, waut du derchjeist? Ooda best du sea hastich, sonda waut du wurscht sajen, de Moos hast du selfst aunjerieet, nu ät dee selfst ut. Ooda kjemst du bie dien Frint un drajchst de Sorjen met am toop? Waut wudd Jesus doonen? Es daut eene goldne Jeläajenheit, daut du kaust dien Frint Jesus siene Leew wiesen? Daut du kaust wiesen, woo Jesus äwa am feelen deit? Bie dit saj ekj nich, daut wan dien Frint opp eenen orrajchten Wajch jeit, daut am bloos woascht toloten. Daut es uk nich, waut Jesus wudd doonen. Jesus wudd am trajchtwiesen, wudd am sajen, hey, dit es, wua ekj well han, waut du sust doonen. Jesus wees sea väl mol Menschen trajcht, wan dee rauf jinjen von dän Wajch, von dän gooden Wajch, hee wees an trigj nopp. Wäajen dis rikja Maun no am kjeem un fruach, woo kaun ekj eewjet Läwen han? Jesus wist, daut hee haud Jiets, un säd hee, jeff diene Dinja wajch. To diene Frind, sie soo aus Jesus. Wan daut fälen deit, de schwoare Räd han met an, waut een bät onjemaklich es, nemm Christus toom Biespel. Un dan ut Leew, halp an derch daut derchgonen. Ooda tus, met diene Famielje. Diene Fru, met diene Kjinja, ooda met dien Maun un de Kjinja, ooda met diene Elren. Wan Menschen wudden nonkjikjen, wudden dee kjennen seenen Jesus siene Leew, ooda seenen dee Striet? Diene Fru, weet see, waut daut es, jeleeft to sennen, soo aus Jesus leewen deed? Ooda weet see bloos, woo sea to schaufen fa die? Daut es opp to ons, dän Näakjsten to wiesen, woo Jesus es. Wie sellen lieren, soo to doonen, aus Jesus deed. Aul dee Dinja, waut Jesus ons lieet, sell wie aundre lieren, woo dee to doonen. Nich bloos an de Varsch utwendich lieren, oba sie een Biespel fa dee Menschen en dien Läwen, fa dee Menschen rom die. Sie een Biespel von Christus siene Leew to diene Famielje. Wies an, waut daut meent, Gott siene Leew to han. Un leew an opp soon Wajch, daut see daut kjennen feelen, daut Gott siene Leew en die bennen es. En dien befriedet Läwen. Leew diene Fru, soo aus Christus daut sajen deed. Du sust die oppjäwen fa diene Fru. Du saust äa gaunz gaunz vom Hoaten leewen. Met waut emma du deist tus, met de Kjinja spälen, ooda veleicht Äten moaken fa diene Kjinja. Weeten see, met waut du deist un woo du an behaundlen deist, kjanen see Leew? Kjanen see Christus? Weeten see mea von Jesus, wäajen du äare Mame best, ooda wäajen du äare Papa best? Kjennen dee bäta Gott siene Leew vestonen, wäajen du best äa Voda? Kaust du to diene Kjinja sajen, wan dee woaren ieescht sikj befrieen un wajchgonen un see woaren äare ieejne Kjinja haben, kaust du to an sajen: Näm mie toom Biespel, soo aus ekj Christus toom Biespel neem. Dan trakj diene Kjinja opp. Du kaust kjikjen, woo ekj daut deed. Ekj woa die halpen, toom daut du kaust uk en Christus siene Leew dee opptrakjen. Ooda kjanen diene Kjinja nich Christus wäajen die? Läw biem Biespel. Dit es eene goldne Jeläajenheit. Wan du een Heim hast un Kjinja hast, dit es eene goode, goode, goode Jeläajenheit, an to wiesen von Christus siene Leew. Daut see woaren bäta vestonen, waut daut meent, daut doa een Gott es. Un daut Gott sienen Sän jeef, toom daut see kunnen eewjet Läwen haben. Dit es eene Jeläajenheit fa die, Lierlinja moaken. Toom daut see kjennen Lierlinja von Jesus sennen. Daut see kjennen hinjaraun gonen un Nofolja sennen von Jesus. Wäajen mien Läwen un wäajen dien Läwen woaren Menschen een Unjascheet en äa Läwen moaken. Wie sent een Enfluss en de Menschen rom ons. Woaren see Jesus bäta kjanen lieren, wäajen du een Enfluss best en äa Läwen? Leitst du met diene Woakjen an no Jesus? Met diene Schacharien leitst du Menschen no Jesus? Ooda wiest du an de aundre Sied? Ekj weet, daut es nich emma leicht. Un wie haben Fleescheljet, wua wie motten met kjamfen. Oba Jesus es äwa aules. Un hee kaun die de Krauft jäwen, toom opp soon Wajch läwen, toom daut du am kaust ieren. Weetst, wan du nich een Christ best, dan deit die dit nich waut aun. Werkjlich. Wan du nich een Christ best, moakt nich een groota Unjascheet dan. Du kaust Menschen lieren Goodet doonen ooda Schlajchtet doonen, oba dit es fa Christen. Wie sent de Henj un Feet von Jesus hia opp de Ieed. Soo lia de Henj un Feet von Jesus sennen hia opp de Ieed. Toom daut Menschen woaren kjennen seenen, waut daut meent, een Christ to sennen. Un waut daut meent, Jesus siene Leew en ons Läwen to haben. Ekj moak die Moot. Go en de Welt. Aule Velkja von de Welt. Un moakt an to Lierlinja. Go en dien Läwen, en aule Städen von dien Läwen, un läw daut Christenläwen ut, toom daut Menschen kjennen lieren von die. Un wan doa eene Jeläajenheit es, toom daut noch met een Räden uk doonen, nich bloos met Woakjen, dan nemm de Jeläajenheit. Oba wan diene Woakjen nich oppleinen met waut du räden deist, diene Woakjen woaren luda räden aus diene Wieed. Got no de Velkja von de Welt un moakt an to Lierlinja. Lieet an aules to doonen, waut ekj junt befolen hab. Daut sent Jesus siene latste Wieed, ea hee nom Himmel jinkj. Soo, wua emma du best en dien Läwen, moak Nofolja Jesus. Waut emma du deist, es daut Form es, es du tus best, mank diene Frind, met diene Kjinja, nemm de Jeläajenheit, toom Nofolja Jesus moaken. Dien Läwen es die jejäft, toom daut du kaust een Unjascheet moaken. Wauss diene Jemeenschoft met Jesus un moak Lierlinja von aules, waut Jesus jelieet haft. Un daut see kjennen Jesus siene Leew kjanen, soo daut see kjennen verwoats gonen. Moak Nofolja. Daut latste Dinkj, waut Jesus säd. Un hee säd met dit toop, krakjt daut selwje Räd, waut hee noch gaunz toom latsten säd: Ekj woa bie junt sennen bat aum Enj von de Welt. Du brukst et nich auleen doonen. Jesus es bie die. Wan du nich een Christ best, dan es Jesus nich bie die. Un dan woascht du daut nich vollbrinjen. Oba met Jesus siene Krauft en dien Läwen, wan du een Christ best, dan hast du Jesus siene Krauft en dien Läwen. Dan kaust du Nofolja Jesus moaken. Du kaust dise Leew utläwen en dien Läwen. Un du kaust een Unjascheet moaken un du kaust Nofolja moaken von Jesus. De latste Wieed, waut Jesus opp Ieed säd, dee kaust du utläwen. Nich bloos weeten. Du kaust dee utläwen. Sie jesäajent, wäarent du schaufen deist, wua emma du daut deist utläwen, mucht Gott die säajnen. Ekj well een Säajen bäden äwa die, wan du wieda wajch jeist un mea Nofolja moaken deist fa Jesus sien Kjennichrikj. Jesus, dankscheen fa dise Jeläajenheit. Dankscheen fa jieda Mensch, waut hia nu horchen deit. Un dankscheen fa dien Wuat. Du hast ons jesajcht, daut wie sellen Lierlinja moaken. Wie sellen Menschen lieren, aule Dinja to doonen, waut du ons jelieet hast. Halp ons, daut bäta un bäta uttoläwen. Halp ons wieda wajch gonen un dit auntowanen en ons Läwen. Un een Unjascheet moaken fa die. Daut mea Menschen woaren diene Leew kjanen lieren. Mea Menschen woaren fa die läwen un die leewen. Halp ons en aules, waut wie doonen, un dankscheen, daut wie daut nich brucken auleen doonen, daut du met ons best, bat daut Enj von de Welt. Dankscheen, Jesus, fa diene Leew, daut du bie ons best. Amen. Dankscheen fa vondoag met ons toop sennen. Mie haft et sea scheen jegonen met junt toop sennen vondoag. Wie woaren Sindach sent wie wada trigj. Pastor John Wall, hee woat wieda gonen en siene Räj von Bootschoften, de näakjste Staupen. Muchst du eenen gooden Owent haben, mucht Gott die säajnen un opp Wiedersehen.